Алнаш ёросысь «Прогресс» возёсын уж пӧзе. Татын ӧнерчиос техниказэс тулыс бусы ужъёслы дасяло. «Прогресс» Алнаш ёросъя техника ласянь тужгес но бусьтыр возёс луэ. Тракторъёс гинэ 40-лэсь трос. Пыр-поч эскерыны но шекъёссэ тупатыны кылиз на тямыс техниказы. Кылем арын «Прогресс» выль кизён огъет басьтӥз. Та техника бусы ужын ассэ ӟеч возьматӥз. Соин туэ нош ик выль комплекс басьтӥзы. Дуныз 6 миллион манет ке но, пайдалыкез шӧдскымон. Комплексэн ужан кык адями сяна уг кутӥськы. Если мукет посевной комплексъёс шуод ке, азьло вуж техника, вуж комплексъёсы кутӥське вал ог 10 адями. Татын одӥг тракторист да одӥг шофёр, зерно нуллӥсь, и всё. Ужасьёс арысь аре пусмо, пенсие кошко, пересьмо. Соин ик вот малпаськом, кызьы ке но потоно таӵе ситуациысь. Озьы ик гурт возёсын ю-тысь куасьтонъя выль огъет но лэсьтыны чаклало, вужъёсыз ужзэс уг вормо. Музъем кысаз ке, лэсьтӥськон уж борды басьтӥськозы. Нош урожайзы бадӟым, верало татысь ӧнерчиос. «Прогресс» эштосын 3000 гектарлэсь ятыр музъем вылын ю-тысь, кукуруза, одӥг аръем турынъёс но рапс будэто. Кидысъёс дась ни. Озьы ик мусылал но басьтэмын, музъемез узырмытыны 4 миллион манет висъязы. Удобрениемы аммиачной селитра 200 тонна дасямын, 230 тонна сложной удобрениемы вань ини, со туала арлы тырмоз шуыса, подкормка ещё ваём дыр али. И ӟег сӥзьыл кизьыкумы нош басьтӥськом удобрение. Туэ тросгес йӧл кыскиськом, уксёмы потӥз но, тросгес басьтӥмы удобрение бордысь, всё равно урожай больше луэ шуыса. Алнаш ёросысь эштосъёс 90 процентлы дась ни бусы ужъёсы потыны. Туэ чакламын тросгес рапс кизьыны. Туннэ самый востребованный, самый модный культура шуод ини, потому что дуныз но солэн юослэсь намного больше дун сётэ. Соин ик, да и этот, мар лэсьто вал ай солэсь? Жмых лэсьто, рапсовый жмыхен йӧл будэ. Соин со. Да. Вӧйзэ но дуноен басьто солэсь, и кыле хозяйстве рапсовый жмых. Туэ Алнаш ёросысь гурт возёсъёс бусыосы кылем арен ӵошатыса 10 нуналлы вазьгес потыны чаклало. Уго лымы трос ӧй вал, муос ӝог кысало, тӧлӟо. Чакламъя, татын 16-тӥ, 17-тӥ оштолэзе кизён ужъёсты кутскозы ни. Борис Петров, Вероника Ваулина, Юрий Егоров, «Иворъёс».